ezalada shapatos kumnanzi uNkulunkulu ukuhlala kuwe. soko hale ados dabaya Kufanana nemafutha baba shakatala bosandia mosheketele belesaya sehlele emphethweni kalamo sehlele phansi ufika edinyaweni. bahasofotolobosteya Kumnanzi Jesu elikhasalaba kuhlala salo kostaba hamsula basheketele kubeka Nkosi usende Nkosi sinamathele kuwe. kavuza manda kasele Ngoba uthite wena Nkosi baba soko boboya ekhethe wena ungumvilo labaqothele behamba babaya mozolo mostapaya kuzele besuka thala baba lonke ligala lelingathele avuza mando wena stala baseketele Babe, uyalishula baba sheke kodwa lelo lelithela elikadostapaya kafuka basela baba sokotholo boboya wena mvilo eladostapayanga suka nala bahasaya Nathi sitawuhlala kuwe. besuya boshakaya timpilo lazaya kaseya mozala baba basuka tharia kasokotholo boboya ngegama likaJesu elekhetelekezika pata baba kude Nkosi lelithemba lesilethembile ngaphandle mondo loko sokotholo siyakuhlanganisa siyakuconnecta nawe tinhliziyo tethu. zava kapatolo bosebete Moya wethu shapatala baba usuconnecta sokotholo elabasanda kashele bebesula Imitimba basaya yethu siyiconnecta hazelekele sokotholo makhathala basokotholo imizindlo yethu abangakwenza kwethu bebe sumana kasdala sikubeka kuwe elapho sebalabasuka thala baba siyatostaya vula imithombo mando sokotholo ngaphakathi bethelebe elekhekekeleke sithe wena Nkosi ethi ibilingile kawuhlale kugoda kugoda ivulanga lonatha kulomthombo uyawuhlala kugoda akubhode wena Nkosi akubhode tifo takho akubhode tifo tasezulwini umuhle Jehova umuhle uyababalisa sihlalo sike sakho ebukhosi bakho